May nasa tayo mga dagko nga cucumber. Ug need na ni nato ipang harvest. Kadaghan sa atong cucumber. Kubol ko na. Hati ka na. Mama, pwede ko magkakot. Pagkunti nga. Need na ni i-harvest pang halang-halang atong hot peppers. Hang kay ni siya ay nindot ni sa halang-halang nga manok. Need na ni i-harvest. Harvest time with Amber. Okay. The big one. That one. There's one, oh. The big one. Kani big man eh. Pero na ito wala na. That one, the big one. This is the biggest. There's one more. There's one more. This one. I think it's not ready.